Di sela acara sambil menunggu penilaian juga ditampilkan hiburan musik reggae, mengundang Masmus Reggae dari Jakarta. Tampilan ini diawali dengan perform dari Desta Rasta Reggae dari Kediri. Inilah serunya Lomba Merdeka. Selain harus bersemangat, tim Paskibra yang menjadi ambasador sekolah masing-masing tampil dengan totalitasnya, baik dari segi yel-yel, kostum, kreasi pasukan baris berbaris, formasi dan variasinya, dan ada juga ajang untuk kreasi bebas di mana PBB dengan musik atau dance dan juga teatrika yang disesuaikan dengan kreativitas masing-masing. Jiwa beri kicauan menusuk hidupku, ini ku bertahan. Aku pasti bisa menikmati semua dan menghadapinya. Aku yakin pasti bisa.
akhir acara, setelah tim juri merumuskan pemenang dari masing-masing kategori, akhirnya diumumkan sang juara. Selain mendapatkan trofi dan juga uang pembinaan, ada juga piagam bagi sang pemenang. Tim Liputan Doho TV.